Кӕд ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ ницыуал бар дары, уӕддӕр сын зын у сӕхицӕн ӕй бауырнын ӕмӕ бамбарын кӕной, мах ӕрмӕст сыхӕгтӕ кӕй стӕм, уый. Ӕниу сӕ бар сӕхи, фӕлӕ аразынц ахӕм провокацитӕ, ӕмӕ мах дӕр сӕр бахъӕуы, цӕмӕй сын аккаг дзуапп раттӕм. Фӕнды нӕ иу темӕйыл ӕрдзурын. Гуырдзыстоны телеканалты ӕмӕ ӕндӕр массон информацийы фӕрӕзтӕ ӕзфӕраздӕронӕй хъӕр кӕнынц ӕрӕджы Хуссар Ирыстоны ахӕстоны цы инцидент ӕрцыд, ууыл. Ома Ирыстоны зӕххыл дӕр уагӕвӕрд хъуамӕ ӕвӕрой уыдон. Нӕ ахӕстӕтты чи ис, нӕ рынчындонты чи ис ӕмӕ ӕндӕр уагдӕтты, уыдоныл сӕ зӕрдӕтӕ махӕй тынгдӕр риссынц. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕлмӕнзӕрдӕ сыхӕгтӕй ферох 2 000 азы нын алыхуызон ӕхсӕнгарзӕй кӕй хызтой ӕмӕ пырх кодтой нӕ ахӕстон дӕр, нӕ рынчындон дӕр ӕмӕ нӕ сабиты цӕхӕрадӕттӕ дӕр. Сӕхи ныхмӕ хъуыддагыл цы факттӕ дзурынц, уыдоны фӕдыл сӕ алцыдӕр рох кӕны. Расидтысты информацион хӕст, цӕмӕй нӕ ахӕстоны цы инцидент уыд, уый айхъуысын кӕной ӕппӕт дунейыл ӕмӕ та радон хатт ӕмӕхсӕнады раз цъыф бакалой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейыл дӕр, фӕлӕ мах фӕсфӕды фхӕрдыл ахуыр стӕм. Ферох сӕ сты сӕхи ахӕстӕтты цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон. Махӕн зын нӕу, ӕмӕ сын сӕ ныртӕккӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Ацы аз дыккӕгӕм октябры Кутаисы дыккаг номыр колонийы йӕхи амардта ахӕсты бадӕг. Ӕстдӕсӕм августы 2014 азы Рустауы ахӕстоны фырнадӕй амардтой Джидо Пицхелианийы. Ӕвзонг лӕппуйӕн йӕ мӕрдон буар баппӕрстой къахбынатмӕ ӕмӕ стӕй загътой, зӕгъгӕ, йӕхи амардта. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кодтой, ӕмӕ йӕхиуӕттӕ нӕ хицӕн кӕнынц сыгъдӕг буар, фырнад ӕмӕ цъӕхтӕ буарӕй. Алы цауыл хицӕнӕй нӕ дзурдзыстӕм. Сӕхи ӕмбӕлон органты информацимӕ гӕсгӕ 2006 азӕй 2010 азмӕ сӕ ахӕстӕтты амард 513 адӕймаджы. Иу азы мидӕг 100 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕмӕ уыцы адӕм хъуамӕ мах кой ракӕной ӕмӕ нӕ сахатӕй-сахатмӕ ӕвдисой сӕ телеуынынады. Гуырдзыстон ӕнӕхъӕн дунейы ис ӕхсӕзӕм бынаты сӕ ахӕстӕтты нымӕцмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дыккӕгӕм бынаты та Европӕйы. Уӕлдай банысан кӕнын хъӕуы нарӕнгӕрон хъӕутӕй нын цы адӕмы фӕдавтой ӕмӕ ахӕстӕтты кӕй фӕдардтой, уыдонӕй 1990 азты уыдысты Бестауты Тамаз, Уалыты Зурико, Уалыты Акъаки, Гобозты Юрий, Хацырты Алан, Хуыгаты Алан ӕмӕ Плиты Солтан. Хацырты лӕппуйыл цыд ӕрмӕстдӕр 16 азы. Ныры онг дӕр сӕ хъысмӕттӕй ницы бӕрӕг ис, сӕрӕгас сты ӕви нӕ, уымӕй. Ӕмӕ канд уыдон не сты. Нӕ республикӕйы ис бирӕ ахӕмтӕ, кӕцытӕ дӕс йе та фынддӕсгай азтӕ арвыстой Гуырдзыстоны ахӕстӕтты ӕмӕ ӕрбацыдысты аипджынтӕй ӕмӕ рынчынтӕй, чи та дзы бынтондӕр ӕбӕрӕг сӕфт фӕцис. Ӕмбисонд афтӕ у, чидӕр, дам, кӕйдӕр цӕсты ӕрду уыдта, йӕхи цӕсты къалабӕлас дӕр нӕ. Бирӕ дзурӕн ис Гуырдзыстоны ӕбуалгъ ӕмӕ фыдмитӕн, фӕлӕ мах нӕ разы не вӕрӕм ахӕм хӕс. Уыдонӕн та кӕд ӕндӕр куыст ницы ис, уӕд дзурӕт райсомӕй изӕрмӕ, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ мах хъуамӕ аразӕм ахӕм хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй сӕ цӕсты нӕхи ма ӕфтауӕм. Уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, бӕллынц, цӕмӕй мах исты хъуыддаджы фӕрӕдийӕм ӕмӕ мӕлдзыгӕй дӕр саразой пыл, апырх ӕй кӕной дунейыл ӕмӕ ныл цъыф калой. Джиоты Оксана, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон.